Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal majdi wal wafa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Qala al-Imam Busiri rahimahullahu ta'ala fi Qasidatul Burdah, fa inna fadla Rasulillahi laisa lahu haddun fayu'riba anhu natiqun bifami. Busyra lana ma'syaral islami inna lana minal inayati ruknan ghaira munhadimi. Lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami, amma ba'du. Abainal kiram, ma'asyiral habaib, para habaib duriatnya Rasulullah, anak cucu baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nakhussu bi dzikri Al-Habib Mustafa Muftim, akhinal kiram, Al-Habib Abdul Qadir bin Saleh bin Abdullah Al-Haddar, Al-Habib Alwi Assegaf, Al-Habib banyak banar. Beb. Beb. Garau suara nah. Periksa dokter, nyata corona nih. Gigi longgar gin corona ini. Bungol mana hidup. Al-Habib Alwi Hamzah Wahad. Al-Habib Bidin, Al-Hamid, Masya Allah, Al-Habib Muhammad, Al-Habib Abdullah Barakwan bin Muhsin Barakwan. Masya Allah, kita doakan semuanya habaib, mudahan Allah panjangkan umurnya. Habib Husin di belakang, kita doakan beliau mudahan bekurus. Ya kan? Mbah, dan para habaib yang lainnya, para guru-guru agama, para ustadz, sahibul bait Al-Habib Ahmad bin Al-Munawar, binnya kada ingat. Oh, bin mana? Bin ini apa nih? Pemada ini mahaur aja. Nah, makan aja nah. Habib Ahmad bin Hamid Al-Munawar dari Semarang. Nah, acaranya di Semarang, dari sini, Beb. Dari Semarang. Habib Ridho ada jua tuh. Ban ini tampar nih. Ya kan? Sahibul bait dan guru-guru, Guru Rafi'i, Guru Kiai Haji Doktorandus Rafi'i, S.Ag., sarjana ayam goreng. Kada tahu eh. Dan guru-guru yang lainnya, Guru Ansari, Guru Ansari, S.H., salawar handap. Guru siapa lagi? Hah? Tahu eh? Ketua DPR, ketua DPR balum lagi. Orang mencari guru. Guru siapa lagi? Guru, ya guru-guruan berataan yang hadir di sini. Di muka ini kada ada potongan guru pinanya. Ya kan? Dan para pejabat pemerintah, ketua DPR. Nah, ini hanyar. Bapak Haji Amin, S.M., S.L.M., S.L., ukuran baju. Ya kan? Kita doakan beliau mudah-mudahan sidin ya kaitu, kaitu aja. Mbah, Bapak Pembakal, RT, camat berataan, hadirin wal hadirat, pecinta baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kita hadir di tempat yang mulia ini. Yang pertama dan pertama yaitu mentakzimkan hari kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mentakzimkan dan menggembirakan hari kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dirangkai dengan acara khol seorang daripada zuriat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mendapat keberkahan dari mereka. Amin ya rabbal alamin. Acara khol, banyak orang yang betakon lawan ulun, "Beb, khol itu apa?" Khol itu acara tahunan. Siapa, Beb, yang diholi? Orang yang telah mati. Amunnya hidup, jangan diholi. Bakalahi kena urusannya. Ya kan? Ada jua nang kaya itu, bae. Ulun pernah disuruh, ulun kada menyambat ngarannya. Pernah diundang ulun di daerah Anjir sana, masuk ke dalam daerah Catur. Ya kah? Ada di sana, Abah eh. Ulun lawan Habib Hamdi ceramah berdua. Maholi abahnya, abahnya masih hidup. Haro iya pang nih. Eh, bujuran kada begaya. Sah mati kayapa nang baca manakibnya mun urang kadada. Orang masih hidup. Ah, nitu apa tujuannya diadakan hol, Bib? Agar kita mengingat salah satu daripada hal ataupun pekerjaan yang pasti akan menimpa lawan diri kita. Apa itu, Bib? Maut, mati. MATI, mati. Ya kan? Fal mautu atil an garib kullun lahu nasib. Kematian tu parak lawan kita seberataan. Semuanya pasti akan merasakan. Presiden kah? Mati. Menteri? Mati. Ketua DPR? Mati. Lain di sini, lain apa nih? Ini lain, ini panjang umur, bahapal buhannya nih. Polisi? Mati. Tentara? Mati. Hansip? Maginnya. Satpam? Maginnya. Pembakal? Mati, apalagi RT. Yang sugih gin mati, apalagi nang miskin. Maginnya eh. Makanya kenapa, Bib? Eh, baingat-ingat hidup di dunia. Ya kah? Kullu nafsin dzaiqatul maut. Semua yang hidup pasti akan mati. Kada nang tertinggal. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Katakanlah, sesungguhnya kematian yang kamu semua itu lari daripadanya, maka kematian itu akan datang menemui kamu. Wa in minkum illa wariduha. Wa kana ala rabbika hatman maqdiyah. Tidak ada satu pun dari mereka. Siapapun orangnya, itu pejabat kah, kada pejabat kah, ustad kada ustad kah, siapa, selalu akan melewati suatu sirat jembatan yang lebih tipis dari benang, lebih tajam dari pedang. Di sanalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan menunggu kehadiran kita. Mun kita handak selamat di dunia, dia sampai ke akhirat, bujur-bujur kita hidup di dunia, Pak. Ya kah? Kalau diberi sehat oleh Allah Subhanahu wa taala, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh. Sebaik-baik manusia di antara kalian man tala umruhu, yang umurnya panjang, wa hasuna amaluh, amalnya baik. Hah. Jadi bujur lah, jangan ngang-ngang aja, napa cengang. Babang, ya kan? Ya, diberi sehat oleh Allah Subhanahu wa taala, eh, katuju aja lagi maksiat. Ya kah? Main dom katuju, bajudi katuju, maobat katuju, menjinit katuju, melempok katuju. Ya kah? Menjinit katuju. Ya, duduk di warung jablay katuju jua. Sudah tuha giginya tinggal dua, masih lagi gawian nang kaya itu. Kada sadar-sadar lagi. Ya, kenapa cengang? Hah? Bapang. Nang kaya itu eh, sudah. Kada sadar-sadar aja lagi. Lihati, Pak, Sayyidina Hasan cucunya Rasulullah ketika sakaratul maut menjerit seperti anak kecil, Pak. Menjerit. Lalu di saat itu para tabi'in menghibur Sayyidina Hasan dengan perkataan, "Wahai orang yang diberi gelar syabab ahlil jannah, pemuka-pemuda ahli surga, apa yang menyebabkan kau menangis? Bukankah kau akan berjumpa dengan kakekmu Rasulullah, nenekmu Khadijatul Kubra, dan ibumu Fatimah Zahra binti Rasul sallallahu alaihi wasallam?" Apa kata Sayyidina Hasan? Yang kau katakan itu benar, yang kau katakan itu bujur. Sekarang yang menjadi pikiran dalam hatiku, apakah amalku selama di dunia diterima oleh Allah ataupun tidak? Inilah yang menyebabkan aku menangis, kata Sayyidina Hasan. Masya Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Kalau sekelas Sayyidina Hasan menangis takut kalau amalnya kada diterima oleh Allah, lalu kaya apa lawan kita? Bilal bin Rabah ketika dalam sakaratul maut, istrinya menjerit, "Wa husna." Alangkah sedihnya, alangkah susahnya penderitaan Bilal. Lalu Bilal pun menjawab, "Wa gharbah ghadan alqal ahibbah Muhammadan wa hizbah." Sungguh sangat senangnya aku saat ini karena tidak lama lagi aku akan berjumpa dengan kekasihku, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ni ja lagi yang dipikirakan bae. Nang nganga-nganga ini nah. Dipikiri, dipenderi kada nyambung berataan. Mbah. Ini yang dipikirakan. Banyak kada bujur-bujur kita hidup dunia, napa sanggup kita ke akhirat? Heh, ingatakan, mati. Mati. Umur umat Nabi ni baina sittin wa sab'in, 60, 70. Selebihnya taqabbalallahu minkum. Munnya ada lebihan syukur. Kadada habis eh. Fir'aun tu nah, ratusan tahun ngaku nabi. 250 tahun. Dia kah hidup ngaku nabi, ngaku Tuhan, mati jua. Tenggalam. Di mana, Bib? Di Amuntai. Lain, bahapal nih. Mbah. Ya, mati jua ngaku Tuhan aja mati. Makanya di Amuntai ini ada ngaku Tuhan. Ya kah? Ulu Udin. Ya kah? Bisi Nabi Amuntai ini, Nabi Udin. Ya kah? Ada aja ngaku Habib, ada jua. Haru asli. Kalinya palsu. Aduh, kasihan deh lo. Nasib. Hah, untung dak diulah bencok lawan buhannya. Makanya jangan bebiraga, kada usah. Kada usah. Ya kan, kada usah ulun nih, Bib, aduh, ini, Bib, anu, jadi Habib nih nyaman, Bib, bejualan. Kada usah. Jadi Habib nih mulia, Bib, kada usah. Kemuliaan tuh bukan karena dari Habibnya, bukan karena dari keturunannya. Kada. Inna akramakum indallahi atqakum. Orang punya parak lawan Allah mulia. Napa cengang? Abah. Aku Habib bungul banar hidup. Urang ada Habib, aku Habib. Kada usah. Masuk-masuk rumah haji-haji minta duit. Ya kah? Sorban, bejenggot, apa? Masuk rumah haji minta duit. Ya kah? Aku Habib. Bungul banar hidup. Babang. Ya. Ya kah? Hati-hati, makanya munnya ada lagi nang kaya itu. Ya kah? Kada usah lapor polisi. Tangkap ja bukuli. Ya kah? Lenyak, buat dalam karung, timbai sungai. Ranai. Babang, ya kah? Ini kada sadar-sadar aja lagi, ya Allah, ya Karim. Ingat, Pak, eling-elingo. Urip nang dunya iki, waduh, apa ae, Pak, Pak. Ya, aduh, ya apa? Paham kah? Oh, bagus. Maka jar Rasulullah napa, "Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun." Hiduplah kamu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, di muka buminya Allah ni sakahandak pian, sakarepmu. Wes sakarepmu. Huh. Apa, diam. Jangan kaya. Kopiah bujurakan. Miring. Tampar nih. Mau. Bapang, hidup di dunia ini semaunya pian, sakahandak pian. Napa nang pian gawi, silahkan aja. Tapi ingat, fa innaka mayyitun. Kalian semua akan meninggal dunia. Hati-hati, wahini banyak orang mati mendadak. Banyak nganga-nganga aja gawian. Pak Ketua DPR, wahini banyak orang mati mendadak. Banyak nganga-nganga aja gawian. Mbah. Bujuran. Hati-hati, ada yang teleponan bae. Teleponan. Dan bininya, "Yang di mana pian?" "Di rumah, nukarkan iwak setumat." "Enggih, hadang." Belum tuntung bepender, mati. Pulsanya habis. Hati-hati. Jangan handak pina nyaman-nyaman lah hidup di dunia ini nih. Ya cuma sekadar hidup, hidup aja, napa ada gawian kaya itu. Ya kah? Hidup, lahir di muka bumi, bayi, anak-anak, ya kah, dewasa, tuha, giginya habis, mati. Kaya itu aja gawian lah. Jangan, Rasulullah mengatakan, "Aku tidak melangkahkan kaki kananku terkecuali aku tidak yakin kalau kaki kiriku melangkah selangkah pun nyawaku akan diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Masya Allah, Rasulullah, Nabi. Nih, kadang-kadang ulun nih, Beb, masih anum lagi. Jangan pada anum. Masih keluar dari sini tabrak becak mati. Kada tahu. Ini napa nang kada apa. Binian gin betianan wahini, bebinian betianan. Mohon maaf pulah, bebinian betianan. Nya nang betianan bebinian ja. Binian betianan, kadang-kadang belum keluar bayinya dalam parut, ada yang mati dalam parut. Adalah? Ada. Ada yang sudah keluar, sehari 2 hari, 2 menit, 3 menit, mati. Ada yang umur setahun 2 tahun, mati. Ada yang 10 tahun, 30 tahun, mati. Ada yang 40 tahun, 50, mati. 60, 70, maginnya mati. Hati-hati. Manusianya munnya lagi hidup, kaya ngarannya lain-lain, kaya ada Samsul, ada Arsad, ada Tony, ada abahnya Ahmad, abahnya Amrullah. Ada. Tapi munnya mati sahabatnya sebuting ya, mayit. Mayit itu bahasa Arab, artinya apa? Bangkai! Bangkai! Bapang. Makanya sunnah munnya meninggal tu langsung dikubur. Kalau pina apa, Beb? Tahu? Lain orang soleh, Lahir Muhammad bin Alwi Al-Maliki, 3 tahun kuburannya dibongkar, Pak. Subhanallah, Masya Allah, satu kain kafan pun kada bauna, malah mengeluarkan bau harum. Masya Allah. Itu orang ahli ibadah. Makanya jar beliau kenapa? Al jannah mahibalas. Surga tu kada gratis. Ini sembahyang kada, gawian maobat, menjinit nang surga. Bah. Ngadu ayam gawian. Mbah. Ya, pikir hidup. Ya lah. Manusia ini munnya lagi hidup ngarannya lain, munnya mati itu, Bang. Mayit. Maka banyak nyaman jadi yang mati ini pian bujuran nah. Yang asalnya ya kah mandi sorang dimandii bae. Mbah, diangkat kita bae. Yang biasa mandi di sungai, mandi di teras rumah ataupun dimandi orang dalam rumah, diangkat kita dibuat di pemandian, dimandii pakai gayung. Adalah orang mandi jenazah pakai semprotan mencuci mobil itu. Jangan, biji mata kita pacul, kasihan bahapal orang. Ya kah, mandi pulang mah pakai Rinso. Panas jenazah. Mayit panas. Dimandi pakai Rinso, wasian urang. Pakai etek nantu. Aruh sudah mati, sudah disiksa pulang. Bahapal buhannya nih. Ini buhan apa kampung ngarannya? Tambalang, Tembal, ngalihnya napa nih? Tembalang, Tembalang. Ya, tambahi lagi. Ya kah, Mbah? Ya kah, buhan basit berataan ini. Buhan jembatan. Mbah pang. Ya kah? Nyaman bae pian diangkat orang bae mandi nih, jenazah mandi itu diangkat orang bae, diandak di pemandian, disirami kita bae. Tuntung nentun apa, Bib? Ya kah? Hah, dimandii, disirami. Yang biasa mandi ke sungai, ya kah? Ada lagi yang mandi di sungai. Adalah orang mandi jenazah ke sungai? Kada ada jenazah dibawa ke sungai, adalah? Kada ada. Ya kah? Tahu mun di Tembalang ini. Ya. Tahu Tembalang ini apa kah mandi jenazah? Hah, betutung itu napa, Bib? Eh, kain kapan siap? Mahadang. Hah, isinya napa, Bib? Uyah wadi. Lain bahapal ini. Mungkin nyawet nantu. Mahadang kain kapan. Hah. Nah, 1,5 meter mun kurus. Mun lamak 3 meter. Mbah, mun lamak dijulung nang semeter setengah, kada muat, pusatnya kelihatan. Bahapal nih. Mbah. Diandak di sana. Hei, baju nang harat, nang larang, nang mewah, ratusan juta harganya, puluhan juta. Digunting orang, munnya mati. Gigi palsu kena jabur orang. Mbah, ya kah? Digunting, diganti napa, Bib? Kain kapan. Kaitu jua ketika kita lahir, kaitu jua ketika kita meninggal dunia. Kada bawa napa-napa. Hati-hati. Hah, rumah nang harat, nang bagus, nang mewah, ya kah? Tingkat 10. WC-nya ba-AC-AC. Berataan. Ada kuburan bakeramik? Kada ada. Mun mati kuburan jua. Miskin kah sugih kah kuburan jua. Heh, kuburan. Mbah. Hah, kuburan jua munnya mati. Biar rumah harat, marmernya hibak nama rumah, munnya adalah kuburan bakeramik? Kada ada. Mana ada kuburan bakeramik? Adalah kuburan ba-AC? Kada ada. Kemana menyucuk? Kada ada. Hah. Dibuat nih nama. Diandak di atas kain kapan. Mulai ditalii. Ditutupi muha kita bae dan kapas. Yang biasanya kalau kita masih hidup, kita masya Allah pemandangan indah-indah luar biasa. Ada pohon mangga, pohon pisang, pisangnya kada ada berbuah. Ya, mangga ada, masya Allah. Ketika meninggal dunia, ditutupi muha bae kapas. Tak, ya deh. Jilut, dah. Mbah. Nah, mendatang nah hanya ditalii nah. Lihat, iya ya. Ditalii di atas sini, ditalii di sini, ditalii sampai ke batis. Nah, mulai diangkat begamat, begamat mangkat, dibuat di keranda. Adalah orang mangkat jenazah bahampas? Kada ada bahapal nih. Dibuat, dibuat kita ke keranda. Mobil yang harat, yang larang, Fortuner, Camry, Innova, ya kan? Alfamart, Alphard, maaf salah, ya kan? Munnya mati, kenapa, Bib? Keranda. Keranda, diangkat keranda, mulai dibacakan orang la ilaha illallah, la ilaha illallah, tak ding tak ding ding, is, tak ding tak ding, is. Hah, diangkat orang. Hah, mulai sudah dibawa ke lubang kubur. Hah, siap. Ya, ketika roh berpisah lawan jasad, orang yang kita sayangi, yang kita cintai, saudara kita, dunsanak kita, orang tua kita, bini kita, ya, munnya mati, kada umpat jua. Hah? Tumbuk di tanah, diajak behimat nah, nah diajak behimat. Hah, hanya ditutupi dan lagi kembang di atas, mulai dibacakan talqin. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Manusia diciptakan dari tanah, akan kembali kepada tanah. Hah. Manusia diciptakan daripada tanah, akan kembali kepada tanah. Hah. Tanah ke tanah. Hah. Makanya orang punya banyak maksiat lawan Allah, durhaka lawan Allah, durhaka lawan Rasulullah, katuju maobat, menjinet, melempok, warung jablay katuju, berarti orang itu diciptakan dari tanah sengketa. Tapi munnya rajin ibadah, hei, ke majelis rajin, diundang tetangga datang, ke masjid sembahyang lima waktu rajin, berarti orang itu diciptakan dari tanah sertifikat. Ya kada tahu eh. Babang, apa hidup nih? Hah. Jangan kita nak bakaca, nak bermewahan, berhimat-himat, jangan, Pak. Sadar-sadar diri. Ada artinya kita hidup di dunia ni, Pak. Ya kah? Biarpun kita banyak dosa, nang apa kah? Tuyuk betuyuk dosa kita kepada Allah. Durhaka kita lawan Allah, durhaka kita lawan Rasulullah. Amunnya kita mati, syafaati li ahlil kabair min ummati. Syafaatku akan aku berikan kepada umatku yang belum pernah dosa maksiat kepada Allah di akhirat nanti, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, ini yang ketujuh memenderi orang, munnya mati ampih menderi orang. Hah, ya kah? Hei, ini kadang-kadang sehari aja kada berdusta sakit parut. Buan mana, Bib? Tambalang. Tambalang tuh di mana, Bib? Ya di sini. Mana lagi? Dodok. Dodok. Batampar nih. Ya. Mic-nya mati pulang. Begambar, begambar berdiri. Mbah. Ya kah? Harati dah, tinggi bisi pangkat dan jabatan, mun sudah mati kada ada artinya, Pak. Tinggal tanggung jawab kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Apapun yang pian gawi, yang pian lakukan, yang pian pandang, yang pian gerakkan, setiap tangan dan kaki pian, semuanya akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ah, katuju ke mana? Nah, karaoke kah katuju kah? Hah, katuju karaoke, katuju warung jablay. Lihati aja kena. Makanya manusia ini seandainya dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dihidupkan kembali, niscaya manusia ini satu pun tidak ada yang maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa, Bib? Dari besarnya rahmat pemberian Allah Subhanahu wa taala. Dari besarnya nikmat pemberian Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Cuma kita nih kurang syukur lawan Allah. Kurang syukur. Diberi sehat oleh Allah, alhamdulillah, maksiat. Hah? Hah? Diberi umur panjang oleh Allah, alhamdulillah, menggawi nang kada baik. Sembahyang kada. Ya kah? Malah banyak kalau wahini orang nang pina mengaji-ngaji makrifat tuh. Ya kah? Kisah sembahyangan tamat banyak wahini. Di mana kada tahu, tahu Tembalang nih ada kah? Ya kah? Mbah, kisah mengaji-ngaji bahimat. Ya kah, mengaji makrifat, nah, barang makrifat tuh, makrifat tuh, ya kah, makrifat tuh mengenal, ma'rifatullah, mengenal Allah, man arafa nafsahu arafa rabbahu, kenalkan dirinya dulu, munnya kenal lawan Tuhannya. Langsung orang aja kada kenal kaya apa? Nabi aja sampai bengkak sembahyang, ditegur oleh Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, pian jangan behimat-himat sembahyang. Dosa pian yang lalu akan datang diampuni Allah." Apa kata Nabi? "Aisyah, afala uhibbu an akuna abdan syakura." Bukankah tidak pantas aku ini menjadi hamba Allah yang pandai bersyukur? Itu Nabi, umatnya betamat. Bungul mana hidup. Mbah. Mbah pang. Ada kada kah? Ada. Di mana, Bib? Tembalang. Mbah. Weh, sadar-sadar, oh, Pak. Ya Allah, iling-iling, oh, Pak. Pak, Bu. Aduh, ngene-ngene ton. Ya lah, paham kah? Oh, saya tak. Gasan apa aja kita hidup ini nih? Ya kan? Munnya kada cinta lawan Nabi, sayang lawan Nabi, gasan apa jua? Ya kah? Ha, orang kafir saja, orang kafir ketika tetangganya mengadakan maulitan, menyediakan tempat wara banar aja. Ketika meninggal dunia, azabnya diringankan oleh Allah. Lalu kaya apa lawan kita? Yang setiap hari kita sembahyang, setiap hari kita hadir maulitan, setiap hari kita hadir tahlilan, setiap hari kita beburdahan, terus yang kita kerjakan semuanya yang baik-baik. Lalu kaya apa kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kaya kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba lihat mereka daripada aulia Allah. "Lau ghaba anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarfata ainin ma a'adadtu nafsi minal muslimin." Seandainya satu kedipan mata saja Rasulullah hilang daripada ingatanku, hilang daripada pandanganku, ma a'adadtu nafsi minal muslimin. Aku tidak menggolongkan diriku sebagai seorang muslim. Inilah saatnya kita untuk merubah introspeksi diri kita. Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdik, bijak, punya akal, punya pikiran, manusia yang hidup dalam kesehariannya pandai mengoreksi dirinya sendiri. Kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita. Allah Subhanahu wa taala meluaskan rezeki kita. Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat-hajat kita. Amin. Semoga yang kita hauli hari ini, Al Habib Mustafa, lain Mustafa aja. Al Habib Hamid bin Soleh Al Munawar. Mudah-mudahan kuburannya dijadikan raudhah min riyadil jannah. Mudah-mudahan beliau selalu berjumpa dengan kakeknya Rasulullah di surganya Allah Subhanahu wa taala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya Rabb innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil mahsyar hasanah wa fil qabri hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebihnya minta maaf, minta halal, minta redha dunia akhirat. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.